Emhlabeni cela ifumeneyo andifundele. Sizokhona, sizoqala ukufunda kuverse number 1. Haleluya. Okanye ndingazifundela. Incwadi kaRute chapter 1. Jesus. Ivesi iyaqala. Ivesi iyaqala to verse 5. Ke kaloku kwathi ngemihla yokulawula kwabagwebi Jesus. kwabakho indlala elizweni. Yahamba indoda yaseBhetelehem yakwaYuda yaza yaphambukela elizweni lakwaMowabhi. Hallelujah. Yona nomkayo noonyana bayo bobabini. Jesus. Ke kaloku igama lalo ndoda lalinguElimekeleki. Jesus. Igama lomkayo linguNahomi. Amagama oonyana bayo babengoMaloni noKiliyoni. Hallelujah. Bengama-Efrata aseBhetelehem yakwaYuda. Baye ke elizweni lakwaMowabhi babakhona. Verse 3. Wafa uElimeleki Wafa indoda uElimeleki. kaNahomi. Hallelujah. Washiywa ke yena noonyana bakhe bobabini. Jesus. Bazeka abafazi abangamaMowabhikazi. Amen. Sisi ungathandaza. Baba, liphilile ilizwi lakho. Philile ilizwi linamandla. lakho, Nkosi. Lingcwele kakhulu. Hallelujah. Thixo wethu oyingcwele nanamhlanje. Yes, Thixo Jesus. wethu oyingcwele silindele lona. Izwi lakho, Thixo Nkosi. wethu oyingcwele ukuba lithethe Nkosi Izwi neempilo lakho, Moya zethu. Oyingcwele. Kaloku izwi lakho Nkosi liyadala. Yes, Jesus. Lizisa ukukhanya. Thixo Mighty wethu onamandla wonke nanamhlanje. Thixo wethu oyingcwele malidale ezimpilweni zethu ngegama likaYesu Kristu Mighty waseNazaretha. Jesus. Amen. Hallelujah. Sifundile kule ndawo ithi iBhayibhile kwakunale family eyayihlala eJerusalema kwindawo yentlutha. Haleluya. Kungekho nto eyayidingakala. Haleluya, kodwa kwenzekile kwafika indlala. IBhayibhile basuka behla baya kwilizwe laseMowabi. Lo tata wayehamba nonkosikazi nabantwana bakhe. Haleluya. Bafikile kweli lizwe besuswa indlala kwindawo ababekuyo. Haleluya. Thile vesi xa iqhubeka bathe xa befikayo nangona befika kwindawo eyayibonakala inentlutha kodwa kwavela ukufa kwilizwe abafikela kulo. Haleluya. IBhayibhile yafika le family yafika yahlala eMowabi. Haleluya. Waza wabhubha lo tata egameni likaYesu. Kanti ukufa kuyangena efemelini. Haleluya. Egameni likaYesu. Ndiyacinga ukuthi siyalazi ibali likaRute. Kodwa apho ndibhalele khona namhlanje. Haleluya. Yindaba yokusuka. Suke kwiposition. Ususwa imeko. Haleluya. Namhlanje siyeva bahamba besuka eJerusalema ngenxa yesituation. Haleluya. Bangaphi namhlanje abantu abakule ndawo abazilahlele bazilahlele ezonweni. Haleluya. Ngenxa yesituation. Bangaphi namhlanje abantu abathinjiwe bathinjwe kuSathana kule ndawo yaseDelft abaphila besebukhobokeni ngenxa yesituation. Bangaphi namhlanje abantu abaphila bevalelwe, haleluya, bubumnyama ngenxa yokuthi bathe ngenxa yesituation umntu wasuka kwiposition. Haleluya. Egameni likaYesu. Ibhayibhile bafika bafika eMowabi kwangena ukufa. Haleluya! Namhlanje sikhona kule ndawo, khona abantu abaseMowabi. Haleluya! Kukhona abantu abavalelwe ngumoya waseMowabi. Kukhona abantu abathinjiwe ngumoya waseMowabi. Haleluya! Kodwa ikhona indoda eyalenga esiphambanweni, khona indoda eyahlatshwayo. Ithi iBhayibhile nokufa akukhange kube nako ukumbamba ngoba yena ungumdali wazo zonke izinto, akukwazi kwakwazi ukumelana naye ukufa. Yho, le ndoda yaseKhalvari Jesus. Ayaleke esiphambanweni. Yho, sizise yona. Senokwenzeka ukuthi uphila kufeni. Hey. Senokwenzeka phelele ngamathemba. Senokwenzeka ude waleyibhelishwa lihlabathi lakubiza iphara. Haleluya. Khona abantu abaneleyibheli zasemhlabeni. Hayi Nkosi yami, Sathana abantu bakaThixo uze wababamba. Haleluya, wabanikeza amagama. Kodwa namhlanje, haleluya, uYesu yena yedwa, uYesu, sithetha ngoYesu. Ithi iBhayibhile weze emhlabeni ukuza kubasindisa. UYesu ubhalele kuwe namhlanje. UYesu unedinga nempilo yakho namhlanje. UYesu uza kuyihlangu. Awulali kodwa sithi uYesu, sithi uYesu, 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 sithi uYesu. Wafika empilweni. Jesus. Haleluya, haleluya. Isituation yami ayingenoze isonjululwe nangonontlalo. Isituation endandikuyo yayingeze isonjululwe, isonjululwe nayingqeqesho yabazali bami endandikuwo umgxobhozo wentsango wawungeze. Haleluya, usonjululwe nayimfundiso yasekhaya. Kodwa uYesu, thetha ngoYesu. Hayi bo bazalwane, thetha ngoYesu afika ngcibe. Yho, haleluya, haleluya. Thetha ngoYesu. Yho, afike kubekho isitampu kodwa avule. Thetha ngoYesu. Haleluya. Sengathi ungabuya mawaphi uze kuYesu. Namhlanje sithi buya kufeni uze kuYesu. Wazamile amacebo, iyahlangula le ndoda, iyasindisa le ndoda. Haleluya, ndimbonile, ndiyamazi. Yho, haleluya, haleluya. Ndimbonile abazalwane. Yho, andifikele. Haleluya, ndimbonile andibamba andihlangula kwathi nqa abantu. Kodwa kwenze njani? Yabala iminyaka, kodwa ungeze usemncinci kakhulu. Kodwa uYesu namhlanje sithi nangu Yesu uhlelelene Mowabi, hlelelene ekufeni, thelenda uzincikiva anangu Yesu. Haleluya, besingeze size kule ndawo sizelilize. Haleluya, naku Yesu, nansi laa ndoda, naku. Umbingelelo omkhulu. Nakumhlawuleli. Athi Yohane. Haleluya. Athi nansi imfana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi. Athi bhekani kuye. Namhlanje sithi bhekani kuye. Kwimfana kaThixo. Sonikezela inkonzo. Jesus. Haleluya. Haleluya. Sizisa uYesu. Sizisa Nanku Yesu angumxoleli wabantu. Jesus. Nanku Yesu angumkhululi wezono. Yeah. Kubani na owafikayo intombazana eyayinethombe legazi selincamile kodwa wanokholo le ntombazana ukuba bangayibamba Yeah. umququmbelo wengubo kaYesu ubangakuthola ukuphila. Yeah. Naku kuphila namhlanje. Nakuphila. Naku Yesu. Naku Yesu. Bantu baseDelft unihambele. Yeah. Haleluya. Ithi Hallelujah. iBhayibhile kwincwadi kaAmosi kuzohamba kube kwindlela yelizwi. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Naku Yesu. Naku Yesu. Simzisile kule ndawo. Oh. Lo yena Yeah. ozenzayo intlawulelo Yeah. yokukhulula abantu. Abantu bonke. Haleluya. Uthi Yeah. yanga bangasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso. Jesus. Akathengwa ngemali, Yeah. akathengwa ngegolide. Nanku Yesu. Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nasi inceba kaThixo. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Ezohlangula. Yeah. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Ufuna lowana esele ncamile. Yeah. Ufuna lowana esele phelelwe lithemba. Mighty Jesus. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Akhulula impilo yentombazana eselincanyiwe. Yeah. Kodwa fika uYesu Jesus. atshintshe ubomi abuqaleni. Yeah. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nivakashele Delft namhlanje. Ooh. Nanku umhlanguli. Yangubani nobani angaba nenhliziyo ethi Yesu Yeah. andingaphoswa lilizwi lakho. Yeah. Ethi Yesu andingaphoswa. Ndingaphoswa. Nceba yakho. Nceba Ncame yakho, konke. Suka emisebenzini. Yeah. Ngoba ukhona uYesu akhulula abantu ngoba sifanele kufanelekile Yeah. ukuba sizomintrodyusa Jesus. uxolela izono Hallelujah. egameni likaYesu Sawukhathatha. soyinikezela inkonzo. Umthetho wakho. Oh Jesus. Akubiye. Jesus. Akubiye luhle. Nawungamthatha. Ungamthatha. Ungamthatha. Enzo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Uhlaleleni eMowabi. Oh, Inangu uYesu. mighty Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Uhlaleleni eMowabi. Mntu oseDelft uhlaleleni eMowabi. Jesus. Uhlaleleni eMowabi. Ndicela fast ke sichekishe incwadi kaIsaiah 53 verse 4. Malibongwe igama lenkosi. Ndiyayithanda into eyenzekayo. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Nokumkhonza uThixo egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. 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 Ngoba once ukhonza uThixo uphila ubomi. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Obunesiseko. Hallelujah. Ubomi obungagungqiyo. Jesus. Into enzekayo uRuth sehambile wabhekela izweni lakwaMowabi. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Le nkosikazi enguNaomi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi kuyo yonke into ahlangene nayo eMowabi. Jesus. Ekufelweni nayo yonke into eyenzekileyo eMowabi. Onyana bakhe babhubha nomyeni wakhe wabhubha. Zonke izinto ebenazo zaphelele elizweni laseMowabi. Yeah. Zonke izinto ebeziligugu kuye nebezithanda nebezibalulekileyo kodwa zaphelela elizweni lakwaMowabi. Jesus. Into ethetha ukuthi ilizwe eli lakwaMowabi lilizwe lokulahlekelwa. Yeah. Lilizwe othe efika kulo wafike nezinto kodwa lamphuca izinto ebeziligugu zibalulekile kuye. Hallelujah. Haleluya. Ndiyayithanda ke ukuthi icase yakhe kuthi xa kuza uJesu kwincwadi kaMateyu sibona Jesus. ekhankanywa in one of abantu, haleluya, Hallelujah. abasebomini bokuzalwa kwenkosi uYesu. Into ethetha ukuthi there is a important reason yokuba abe esi story sika Ruth, haleluya, Jesus. okanye esi story sika Naomi siyabalwa, haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Hallelujah. Ndicela ke lo esithetha ngaye uKristu esingaye. Malibongwe Jesus. igama lenkosi. Hallelujah. Lo esizise yena kule ndawo yaseDelft. Hallelujah. Lo khankanyiweyo kweli bali kwencwadi kaRuth. Jesus. Ungomphi? Funda ke ngoku le ncwadi kaIsaya. Bani na okholiweyo ludaba Now lwethu? lithi ilizwi lenkosi kule ncwadi, ngubani okholiweyo ludaba lwethu? Oludaba esiluzisayo apha kule ndawo ngubani okholiweyo? Ngoba izawuthi uze yenzeke le nto ukholwe. Jesus. Sizele kule ndawo ukuze bantu bale ngingqi nikholwe. Jesus. Why kunyanzelekile nikholwe? Qhubeka. Nengalo kaYehova ityhileke kubani na? Ukuze ukholwe okanye kwenzeke kubuye nezinto ezikulahlekele kufuneka ukholwe. Hallelujah. Number 2, ingalo kaThixo ityhilakale kuwe. Jesus. Ndibona ingathi yi-extension. Hallelujah. Yeah. Ingalo kaThixo ndibona kuseluleka isandla. Jesus. Ngoba ubugcwayibo kubo nasi isandla siyeluleka. Nasi isandla Malibongwe siyeluleka. igama lenkosi. Hallelujah. Kule ndawo sibona kukhona abantu abangama-burden carriers. Yeah. Kunabantu abathwele umthwalo, kunabantu abathwele izinto, haleluya, ze-generations. Jesus. Kodwa ndizothi kuhlalelene Mowabi. Hallelujah. Kutheni le nto uzithwalela umthwalo ekhona onokuthwalela umthwalo? Oh. Kutheni le nto kumele uba yifa, haleluya, emgxobhozweni ekhona umahluleli, Oh. ekhona ongakuhlangula? Yho. Kutheni le nto kumele uba ubhubhe ukule meko kuyo ekhona uYesu? Yho. Shu. Sizomemeza lo Yesu, sizomemeza uYesu Jesus. onokukukhulula kule meko yakho. Hallelujah. Akekho umntu omelwe uba yena makathwale izinto awazithwalayo uYesu emnqamlezweni. Hallelujah. Akekho umntu omeluva ubuhlungu abaviwa nguYesu. Jesus. Why kumele uve ubuhlungu ekhona uYesu? Ekhona uYesu. Why kumele uxakwe yimeko ekhona uYesu? Ah, ekhona uYesu. Naku uYesu. Yeah. Nantsi ingalo kaThixo ityhilakele. Ityhilakele. Naluthaba Yeah. lukaThixo luziswa phambi kwakho. Jesus. Theni uzithwalele. Theni uzithwalele. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Qhubeka sisi. Kuba yena umkhonzi unyuka njengegatya phambi kwakhe. Ngulo Yesu esithetha ngaye. Unyuka njengegatya phambi kwakhe. Qhubeka. Njengehlumela eliphuma ezweni elingumqwebedu. Qhubeka. Engenasithomo nobungangamela. Engenasithomo nobungangamela. Qhubeka khona le vesi endifuna ude ufike kuyo, sawuthandaza. Udeliwe, ushiyiwe ngabantu. Now silapha ke ngoku endaweni yaseDelft, siyashumayela, abanye bacinga uba siphelelwe li haleluya, Jesus. asinanto kwenza, kodwa uThixo ngokuthanda wena nokunqwenela uba hlanguleka kule meko kuyo. Jesus. Ndike ngoku iBhayibhile, udeliwe, ushiyiwe ngabantu, abanye badlula ngendlela. Nanku sithetha ngaye apha, udeliwe, ushiyiwe ngabantu. Yindoda. Uyindoda enomvandedwa. Qhubeka. Eqhelene nesifo. Uqhelene nesifo. Abanye bahlulwa zizifo zeminyaka, kudala bephila nezifo, oogqirha bazazi, abakwazi uzi-explaina. Oh. Naku Yesu. Nanku Yesu, Jesus. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Kudala, iminyaka neminyaka, uba ngaplani izinto azenzeki, naku Yesu. Yo. Kudala uyihamba icawe, uciba kuzawulunga, kuzawuba ngcono, naku Yesu. Xa Nanku Yesu. ufika kuye ziyaguquka izinto. Oh, ziyatshintsha. Zini izinto ebekufanele kudala zatshintsha ebomini bakho. Halleluya. Hallelujah. Zininzi izinto ubuciba zawusombululeka ngezinto eziqhelekileyo, kanti ingxaki yakho ayidingi osiyazi. Oh. Ingxaki yakho ayidingi mfundisi. Jesus. Ingxaki yakho idinga uYesu. Idinga uYesu yona ngqo. Idinga uYesu. Yo. Ingxaki yakho ayidingi uba yiba nemali eninzi, mhlawumbi uthi ndisematyaleni, uhangeni, ngoba ingxaki yakho idinga uYesu. Unayo imali, unayo imizi nento yonke, kodwa usizakali kunjani, udinga uYesu. Hallelujah. Abanye kudala bangena kwi-relationship bade banqaba batshata. Halleluya. Ingxaki Hallelujah. yakho ayidingi mfazi, ayidingi myeni, idinga Idinga uYesu. Yo. Idinga uYesu. Idinga uYesu. Sure. Hlalele kule ndawo kuyo uze ude ufe. Yo. Wazamile amaceba, kwenzeki, nanku Yesu. Nanku Yesu. Nantsi ingalo kaThixo ityhilekile nam, sizoshumayela uYesu onceda umntu. Yo. Asime ngeenyawo zethu sithandaze. Yes, Jesus. Lola izandla phezulu, siyathandaza. Oh. Baba wethu onamandla onke, Siyabonga Thixo. Baba wethu oyingcwele, Nkulunkulu sibongile kakhulu, ophakeme. Thixo. Haleluya. Yesu. Haleluya. UmNazaretha. Haleluya. Bani? Siyabulela. Thixo wethu. Siyabulela, Yesu. Bani na? Siyabonga, Thwala. Abengahlangu. Amadwala. Ubani na? Siyabulela. Amandla. Kula wahlatshwa. Ukusindisa. Siyabulela. Phefumlo wonke. Kula walinyazwa. Ibe nguwami. Bayatha. Thixo wethu oyingcwele. Bayatha. Nkulunkulu onamandla. Bayatha. Siyabonga. Wale kungenatyala. Thixo wethu onamandla. Wahlatshwa ubonanga. Buyisela usuku. Wathokothwa. Nkulunkulu. Walinyazwa, uhlatshiwe, hlatshwe ngenxa yokubethwa lwethu. Haleluya. Jesus. Bayatha. Ayatha. Wafula ikhwapha. Hallelujah. Wangena umkhonto ekhwapheni. Bayatha. Bayatha. Hallelujah. Bayatha. Yeah. Bayatha. Jesus. Bayatha. Hallelujah. Bayatha. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Bayatha. Jesus. Siyakhahlela. Yeah. Lithathiwe. Hleka zomhle. Linamandla. Hleka zonamandla. Lithathiwe. Uyaphila. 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 Yeah. Siyabonga. Ubana njengawe. Thank you, Jesus. Ubana ngalinganiswa Sivala nawe. amehlo wethu. Hallelujah. Sivala amehlo wethu. Siphambi koThixo. Yes, Lord. Sikwimo yothandaza. Yes, Jesus. Uthethwe ngoYesu. Ah, Obiza abantu abanemithwalo. yeah. Athi zani nonke. Hallelujah. Nina abasindwayo. Yeah. Ndiza kuninika ukuphumla. Yeah. Amanye amagama Ukuphumla kukuYesu. Ayikho enye indoda enamandla akhulula abantu. Inye indoda emisiweyo. Kwamisa uYesu. Ukuhlangula abantu. Kwamiswa uYesu. Vala amehlo. Ubukhona umntu omsuku othi Yesu ndinguyelo. Impilo yami idinga wena. Ubukhona lo mntu. Singathandaza naye. Lo mntu othi Yesu ndinguyelo. Impilo yami iyakudinga. Dinga wena Nkosi. Ndizamile ngawam amandla. Dinga wena. Kodwa ndiqedakalanga. Ndinguyelo. Impilo yami. Hallelujah. Ifuna wena. Lula isandla sakho kuloo ndawo ame kuyo. Hallelujah. Lo mntu othi Yesu ndinguyelo. Ndim lona Nkosi. Ndidinga wena. Ndifuna wena. Ndibonise ngesandla. Lo mntu othi ndinguyelo. Ndim lona. Impilo yami ifuna wena. Hallelujah. Phakamisa ingalo yakho. Siyathandaza. Kukhona umuntu ofuna uYesu. Nowesibini esingathandaza naye. Lo mntu uthi ndake ndasindiswa. Ndashayeka. Ndabethakala. Ndabuya umva ndawa. Zandishaya izono. Ndashaywa ngamanyala lelizwe. Ube khona naye. Lula isandla sakho. Kuyabuywa. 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 Akalahlwa kwaphela uThixo. Yemadoda kuyabuywa. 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 Lula isandla sakho. Sondele ngaphambili uma ukhona. Sesiyavala. Tata ubhalangile azothandaza. Bekhona lo mntu omsuku alula isandla sengaphambili. Sithandaze kunye naye. Hallelujah. Ngegama lenkosi tata ubhalangile azothandaza. Tata umgoqi uba akekho yena asondele tata umgoqi azosithandazela. Ngegama lekuba ukhona umuntu ofuna uYesu mhlawumbi izono zakhe angashiyeki aze ngaphambili. Khona amandla okuxolela izono, khona amandla okukhulula abantu. Lula isandla sakho tata, thandaza. Jesus. Hallelujah. Yes Lord. Khona namhlanje useMowabi. Nanku Yesu oxolela izono, nanku Yesu othula imithwalo, nanku Yesu osindisayo. Wakwasindisa uRuth esefelwe. Waphinde wathola umyeni omtsha. Jesus. Neyami impilo wayisindisa. Nawe angakunceda uYesu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ndifuna uthandaza nawe namhlanje. Funa uthandaza nawe mama. Ngasiphakamisa isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Uze ndithandaze nawe. Uba lo Yesu akwazi unceda ndisisithunzela. I-3 years full ndingathethi. Iminyaka emithathu. Hallelujah. Kuncama ogqirha, kuncame isibhedlela. Hallelujah. Jesus. Uyotsho eBharagwane belila. Ogqirha phezu kwam. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ndisakwamkela uYesu. Indoda enamanxeba esandleni. Jesus. Eyafa ngenxa yam. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yayinceda impilo yam. Hallelujah. After 3 hours ndimamkele. Laphuma izwi. Uba ndisathathana namhlanje. Namhlanje angayinceda impilo yakho. Ngoba usoncamile. Uhambe konke. Kodwa namhlanje ukhona uYesu. Khona uYesu. Ndifuna uthandaza nawe. Ngaphakamisa isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Uze ndithandaze nawe. Ndocelandela emva kwalo mthandazo. Yes, Jesus. Ndizowenza Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Ndizinikela kuwe. Zinikela kuwe. Namhlanje. Namhlanje. Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Ndizinikela kuwe. Ndizinikela kuwe. Yiba yinkosi. Yiba yinkosi. Nomsindisi. Nomsindisi. Wempilo yam. Wempilo yam. Namhlanje. Namhlanje. Ndixolele konke. Ndixolele konke. Endikone ngako. Endikone ngako. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Ndiyakholwa. Ndiyakholwa. Uba wafa. Uba wafa. Wabuya wavuka. Wabuya wavuka. Enkosi Yesu. Enkosi Yesu. Ngenceba enkulu kangaka. Ngenceba enkulu kangaka. Ondenzele namhlanje. Ondenzele yona namhlanje. Ndiyabulela. Ndiyabulela. Ukuthandwa nguwe. Ukuthandwa nguwe. Egameni likaYesu. Jesus. WaseNazaretha. Ndocela ke baphakamisa izandla nabaqalayo ukuba khona. Haleluya. Hayi, amen bangcwele, ndizothandaza nabo egameni likaYesu waseNazaretha. Haleluya. Hayi, amen bangcwele, bangeza nje apha ngaphambili uze ndithandaze egameni likaYesu waseNazaretha. Unentloni. Haleluya. Ndizawuthandaza egameni likaYesu. Noba kuloo ndawo isandla sikaJehova siphezu kwakho. Baba ngcwele, bawonamandla. Yes, Lord. Yise Nkosi yam uYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Babulungile nasemhlweni. Lungile. Wena wethu ngcwele, wena wethu uthembekile. Yo. Umlowo walengayo esiphambanweni. Wahlatywa ephangweni lakho, kwaphuma igazi namanzi egameni likaYesu. Atohlabelelayo sasindiswa ngenxa yegazi lakho. Wavela umthombo, sasindiswa bawo. Siyabulela Moya Ingcwele, naba bantwana bakho babona amandlonke besesawuhamba. Bafihle Nkosi ngomlilo, bafihle ngekhasi lakho Yesu waseNazaretha. Ngenelela ezindlini zabo, ngenelela kubatshato yabo, ngenelela kubantwana babo. Ndiyalela yonke imimoya, yonke inhlobo yamadimoni kule depth, kule area, ndiyayibopha ngamandla omlilo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sukiseka ke Nkosi, Baba wethu oyingcwele, sinqena usibonakalise ezimpilweni zabo. Thethelela njengoThixo Yesu Kristu waseNazaretha. Baba, ndiyabonga Moya Ingcwele, ndiyabonga thembekile, ndiyabonga nyaniso, ngoba konke kwenzekile egameni nasegunyeni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Yes. Enkosi bawo. Amen. Yes, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Amen bangcwele. Amen. Zonikela ke kutata. Haleluya. Yes, Lord. Kodwa ndifuna ukuthi ngomso ungaphoswa. Hey. Ngomso kuyavalwa. Haleluya. Xa nisithi kuyavalwa ngomso, sizabe sigqibela kwi-open air. Haleluya. Hallelujah. Uba lapha ngomso. Haleluya. Yes, Jesus. Amen. Kodwa ndifuna ukuxelela ukuthi ngolwesihlanu ziyaduma, sinemvuselelo. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Ungamshiyi umeza. Uyambona lo muntu ubulalekayo apha ecam kwakho. Yes. uThixo uza kwenza into entsha eqalisa ngomso. Hallelujah. Lo muntu uzawuza naye. Haleluya, nje uThixo eza kwenza into entsha apha kuwe. Haleluya, ngomso uzabe senza into entsha kuye. Yes, Jesus. Hayi, amen bangcwele. Hallelujah. Ngoba uYesu onamandla, uYesu okhululayo. Haleluya. Hallelujah. Hayi, amen bangcwele, noba bekuthiwa ulali. Kodwa namhlanje uzawulala ubuthongo bosana. Haleluya. Yes, Jesus. Ndifuna uthi ke ngomso uncede ube ini. Uxelela abamelwane, sumshiya umuntu ogulayo. Hallelujah. Hayi, amen. Uba unesive ekudala uzifaka, khawuze nazo. Haleluya. Hayi, amen bangcwele. Egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Haleluya. Hayi, amen bangcwele. Egameni lenkosi Yesu ndiyabonga. Sibethe izandla bathandekayo egameni likaJesu. Kusasa ngo-4 sobe silapha ngo-4 siqala uthandaza ngo-5 kuyaqala uhlatyelelwa ngo-7 siyagoduka. Sixolise kakhulu ngexesha u-7 funeka sipethe sesigodukile kule ndawo. Ngomso sawuphuma ngo-7 egameni lenkosi yethu uJesu. Cela samkele ufefe ufefe nothando lukaThixo ubudlelwana bukaMoya Oyingcwele uhlale nathi uJesu ade abuye kusephakadeni. Amen. Cela sibethele uThixo izandla ngegama lenkosi bulele ngeattendance ngento yonke. Ngomso 5 to 7 ngo-4 seqala uthandazo enkosini bathandekayo.